Oga, see am. This one don done well well. E go sweet die. Aboki, make am with plenty yaji, abeg. No wahala. I go scatter am with yaji. You go see. Na Hausa spice be this. Take owo suya with onion and tomato. How much you hold? 1K, keep 200. Allah ya saka. Oya, collect, try am. Oh. How oga, see am? E dey red well well. E go burn you small, but na sweet burn. Make you pack two stick for me, add onion join, abeg. I hear you. Check am, e no too dry. Na fresh meat. See the oil dey cry. Na correct. How much? 500 naira na him. Take, make I chop, make I hear word. Thank you. Me brother, how much you want stick? Make I chop quick quick. My brother, na one five for stick. This one no be small boy suya, e get weight. Abeg, give me one, make e sharp. No wahala, you go like am. See as e dey burn well well. E don set. I dey cut am now. Na money be this. One, abeg. Take your seat. Oga boss, this one don ready well well. Make I cut am. Abi cut am sharp sharp. I dey hungry like mad. No wahala. See am, e dey juice. Eh, eh. You go like this one. Na the smell dey kill me already. Ah, wait small. I go scatter am with yaji now. See am, pepper, onion, everything dey. Omo, na correct package be this. Take, my chairman, na one five be that.